Һаумыһығыҙ, Шамил Хисбуллович. Сәләм. Күҙ алдына килтерәһегеҙ бына. Әле генә урамда Марат менән һөйләшеп торғайныҡ. Ә унан ул көтмәгәндә үсекте лә ҡуйҙы. Бәлки һин артыҡ берәй нәмә әйткәнһеңдер. Ә юҡ, беҙ шаярҙыҡ, көлдөк. Ул бөтәһенән дә нығыраҡ көлдө. Һәм ҡапыл көтмәгәндә ул шымды ла үҙенең кабинетына инеп китте. Шуны бел. Әгәр кеше һинең үҙеңә үпкәләмәй икән, тимәк, уның юмор тойғоһо бар. Әгәр ҙә инде үпкәләй икән, тимәк, ул уның мәғәнәһен аңлаған. Ысынлап та. Был бит тормош философияһы. Һаумы, Айгөл. Һаумыһығыҙ. Нимә менән булышаһығыҙ? Бер нәмә менән дә булышмайым. Булышып бөткәс, миңә инерһегеҙ, йәме? Ярай, Марат Тимурович, ярай. Ҡыҙыҡ. Ҡасан нимәне бөткәс? Нимә булды? Тағы ла, лотереяла отолдом. Күпме? 20 һум. 20 һум. Иҫәр. Бергә монан бер чебурек алған булыр ине. Еңер өсөн уны бик ныҡ теләр кәрәк. Әгәр кеше нимәнелер ысынлап теләй икән, ул тормошҡа ашасаҡ. Күрәһең, мин кеше түгел. Шулайҙыр. Алмағыҙ, мөмкинме? Хәйерле көн. Үтегеҙ, ултырығыҙ. Нимәгә зарланаһығыҙ? Ярҙам итегеҙ миңә, зинһар. Һәр төн һайын миңә шул уҡ бер төш инә. Йәнәһе, минең йоҡо бүлмәмә 10 таң ҡалдырғыс фотомоделдәр килеп тула. Көтөп торағыҙ. Мин хирург, ә һеҙгә моғайын психологҡа мөрәжәғәт итергә кәрәктер. Юҡ, юҡ, хәҙер мин һөйләрмен, һеҙ барыһын да аңларһығыҙ. Улар, тимәк, минең йоҡо бүлмәмә килеп тулалар ҙа һәм стриптиз бейей башлайҙар. Ҡыҙыҡ. Ә нимәһе оҡшамай инде һеҙгә? Һуңынан мин ул ҡыҙҙарҙы тәҙрәнән төрткөләй башлайым. Ни өсөн? Ни өсөн икәнен мин үҙем дә белмәйем, доктор. Береһен дә ҡалдырмай, үҙ ҡулдарым менән тәҙрәнән төрткөләй башлайым. Йәш кеше. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, минең һеҙҙең төшөгөҙҙө үҙгәртерлек хәлем юҡ. Ҡабатлайым, мин хирург. Доктор, бына шуның өсөн мин һеҙгә килдем дә инде. Зинһар, минең ике ҡулыма ла гипс һалығыҙ әле. Зинһар. Иптәш Сагитов. Нимә? Һеҙҙең бында мәғлүмәттәр етешмәй. Тап нимә етмәй? Бына һеҙ машинағыҙҙы урлағандар тип яҙғанһығыҙ. Эйе, эйе, иптәш начальник. Минең москвичты урлағандар. Ул миңә олатайымдан ҡалғайны. Ни тиһәң дә уның тураһында иҫтәлек. Ә бына һеҙ машинағыҙҙы урлағандар икәнен ҡасан белеп ҡалдығыҙ? Ювелир магазинын талау алдынанмы, әллә унан һуңмы? Ювелир магазиннан һуң, иптәш начальник. Мин бит был эште йыуырға тип шундуҡ барға киттем. Әйткәндәй, беҙ төнө менән егеттәр менән байрам иттек. Яҡшы ғына ултырҙыҡ. Йә, йә, артабан. Все, все. Тимәк, иртәнсәк барҙан сығам. Москвичтың ишеген асам. Руль артына ултырам. Асҡысты ҡуям. Китәйем генә тигәйнем. Ҡараһам, машинам бит юҡ. Ысын, начальник. Айгөл, мин нимәнелер аңламайым шикелле. Ниңә телефон шылтырағанда трубканы алмайһығыҙ, ә? Был бит һеҙҙең бурысығыҙ. Марат Тимурович, бәлки мин нимәнелер аңлап еткермәйемдер. Тик ниңә трубканы тап мин алырға тейеш. Һуң һеҙгә шылтыраталар бит. Күҙ алдына килтерәһең, Булат. Нимә? Әле генә мин үҙемдең паспортымда бәхетле номер икәнен күреп ҡалдым. Ниндәй мәғәнәле? Бына алты һандан, унда ла, бында ла унышар килеп сыға. Бик яҡшы. Хәҙер һиңә тулы бәхет өсөн уны ашарға ғына ҡала. Һеҙ үҙегеҙҙең отпускығыҙҙы нисек үткәрҙегеҙ, Шамил Ишбулдович? Ай, аңлап та өлгөрмәнем. Ниңә улай? Отпусканың беренсе көнөнән үк гараж төҙөй башларға теләгәйнем. Ҡараһам, эшкә лә сыҡҡанмын. Ә минеке унан да хөртөрәк. Отпускаға сыҡҡанда үҙемде ирекле кеше итеп тойғайным ғына һәм бац! Отпуск бара. Ә инде аҡса юҡ. Аналогично.